asa kami soko tete ba anti manni hashida ko an yintirndi ni hashida ko manni asa anda digan kware tirndi hashida ko Allah ga duna taga ada watun taga kamo sikki do tanjike do wattu koroshiki kamo kushiki do tanjike ngatenga jarne bambara nunga ho jarna modi nunga ho jarna imambin nunga ho jarna jinnagu nunga ho jarna wattu kushiki anta jarne sure hasidagu sate kushiki anta jarne hasidinga tumasu asakwana hasidi awalla jirgini sasa an ken ngasa an gana ho kita hasidin Allah jirgini nan tan takawa kita hasidi ho bani ana duna daga mbonon tai kige hasidin ya mbonon ta Allah ga da ho taga na taba ken ka mbonon ta hasidin bari kota nyugo hasidi do na taba de mukile kapati wada na burumonde iru ware jinna non kama igari ware jinna non kama idi tindi taka kunda minna itora na bure nyamudo itina bure ngaire kanye ngaire jama ngaire kasukulle ngaire kasrebe ndakira kende tina kiyai ona me hillo akinna kapalle make hasidi tina tabanche na tabati ai ikenta se hasidi ditirinde atinda tagana hobe nyaga me hillonya na ibati abati ya gabane ke karaida ya gabane karaida na tabaya gompile kara igara kebe kini galato ada utara daga ya ganta hoy hasidi nga Allah jirgini nanti Allah gara kinya ka tukulan danga takawa hasidi nga ille ngana kare avital hongu tunan tagu nan tirindindi kibare su ganya dunadi akimma mintenya ni kota su akenchu fruntenya ni kome hada mare mendo yonkin bakkenga me mo na brega amaga o anta daga mekita lemmega amaga o akenya rentai igusirega amaga o akenya rentai akenti duna sumbono ayke bani anya hoki Allah ga makella hidungo tasharran hasidi ille ngana kare aken kasinya na jibani mai lenya na maga gada katti modi nunga nanti sirem maganya hoyi debendi sirem maganya hoyi kandi sirem maganya hoyi kabilandi ike bane dire mumbani hasidin tallatu hasidin takannallai hasidin tasumputu hasidin takatitu aya ridol lemme awa gonno ay me ya rido hasidin ga gonno hasida ko ngana kumbandi me haral len charanto anga walli kontorma mani tampiye no ilenki hasida ko nya tampiye no Allah ga dunna taga aga tanke ngasa kamiso ko nya na kebe allele ne ya kanga kenan Allah ga dako ka hasidin ga kota su gadi akenna sadaka nyautu nanti sirem maganya hoyi kundandi sirem maganya hoyi tebendi andai har golli yankandi anu muna ha ga kunya na kati shehu nundo patronu nga katina kundo katina kundiga walla magobe hasida gonne huwai aburenya Allah ma metaka khani duwa lelana ani duwa tampiti anta khair kita dunadi anta khair kita lagara Allah gadi dunake taga agati sirianya na kebe anya na kenye aga tantanya na kebe antanya na koni hasidi nyan tampi dunadi akenta yene na mpugu anta kenkene na mpugu kenkodi anta minni na mpugu jidi arta ho daga memba gandi dunadi huwa na kenyin kollan daga gere ne da batenga kan koto sirange du kiteke huwa na imen daga koto jongi kota sa kenna mulla dunaga bonno mobe aga siruni ke karanga
an ka mirunga kebe kamalla nan tugana tikenya nganiya Allah na be su tugana tinganiya langande do duanye asubane asuni duanye asigene katallaya ka hasi dunu ngana langandi na sirel langana nya mahonya Allah sagandi katai anabaga imedi anabaga remundi anabaga kishimarundi arno daga tanga hasi dawi ta mentai giantai asire heti susetendi asire heti tarike nogondi asire heti damben nogondi asire heti khillen nogondi arno kishi hasi dawi kamisogo wadome alaja medicine gat ni kande basilla asa kamisogo ando tende nanti hasi dawi ni mania hada man pajunga killenga ke hora wi ni ke kisha kama yogona honne kadi ona kutten to ko tata nakane ona tikamisogo de tabar no dan tanga hasi dawi ture ganninga igukasoku wa titi haju duranga tiginde inyamulla na lemunu nyatu ngosiragonga na siragon ko ilemununga la lemunun tintondi dui kebe yino gondi da magakara ina masala lemununda angana lemine ngari she kurumba nyallono she kase nyallono tor kurumbandi sonin konti de nda muguwan kasinda ngariya kuma ga yime tuwarunda ko Allah ga ti kamuyi ya hangari hakren naraga donc taron nyana ho kane angana ha hinkin tella ba qur'ana me marijene na sutangi mende mumunton ma to har sati fare nyaka intatu bo kakkebe konnanda ngani akota ngina shi kasi nyaro no torkum bandi hakla kurumban na me marije ina tilintigi amana non na me wariya anar ta karan an yampa ba tigini aba shi gashin konnanda aba hijabu nun konnanda duna daga mogo aba konnanda duna ri mogo aba konnanda sasa habo nyugono adin tatu igan kaba kibe konnire meda an na tangi tigini kunta dungere habo nyugono adi tuwagunyi maga ire mun ka tanta ri maga kegere daga idangani ado ke moto urundi gore sasa kenye no gati sasa re ngabiya hadi ali hatimun yani kwa ima di haba birene ka wallahi ali hatimun yani anke ndo sirebe gana ka kismanu hillanta to ando sirebe gana ka manu hillanta to anne gan ka ke gori sirebe gana ne ga sirebe gana kismanta to wallahi tibabu nun tide itangan tangirantu anga dan go be ganta to sirenga tatu nanti ka girno go be anga no go ba anta to anga dan no go ba mawaji banga natu kenya ni lenki soronga ikube nuga konno intatu kube nuga nyana anta ganni nga kuturo nganari ya gannan tugum nunga da tari ma wanu karam iwa ya gara ngum don konnanda iwa to ngono hijabu nunga iwa to ngono dunari mogonga anga kawanki na darno mo be wa konnanda ya gare ga kawa kebe nyani wa konnanda ya gare ga taka wa kebe da wadi wa konnanda sasa soron na mani tutigambure sasa soron na metu kainde sasa soron na metu mani hotu digame be ga taka bakka hore ya gare la kendi antaka digame contrôler nantinga na ke ku kati jonda wi jikem bakindi hore enta kaindi na kota komonga kaindi na kometa komeka ina horo bure nyaka nyagamala nunga tegerendini nyagamala nta nyagamala tegerni ana horo bure nya tegerni kebe ga kawana kebe dabara ga mashigi shigiranga nyagamala nunna kenya konna kota akota nga be shuga di shigira nyana be shuga di limit nyana nga kempera nyana nga shehenda nga kawa kebe ko okulenki sho kempentoi limitin toi anta ka tin lemine ngongono nanti maka ke ko antatu lemine lekoli hanan ni koy am ada ha kembira na bugu tebe kembira nga uga tare ke no gondi anga no hobe dabari kunda ndanda kan taga kunda kusunga ko nanda sire sure men pital ni me banere me debe chuare men am papa hetam bane ha bay debe chuana ha papa anga ka kebe nyana sire ndanga nan ka ba nyana da kota kristianya kan krisun placinga no nga nyakamala num placinga no jakuna kallemu placinga no modi num placinga no nga tun kallemu ku placinga no tempe nyanyi besu ginge nga besu anga no lenki bre mo gompa batte gumbu ginge ta sere kempe ta sere sigira ta sere sumbana gore gore karante nyen kemma sailen na go man ko turinte nga ngala lembe nulle hanke nga utu kam nga imbe kitten ka tawre sutura antano ngani o lenki bre mo gonni kenyen ala samante nyen so len ko ga do ko ron caage katti bre mo nga kebe ga sere na hana koron caage katti galli nga ni bre ne mo gobe yi hajuma ni gode yi hajuma ni tankai haju ni wora woni ke hora wala hintenta irame ke hora wala hintenta kasiya ala hintenta na haga be me ke hora wala hintenna maniya annan pora ko ketanga nan yonki ketanga kunya mbiri yonki no gondi kunya daga hiye kunya ni bannanu ibanna ko kebe ga tanyene o kudan ke to gonyani an ga banna gondi miskina ko nganga kuringa nga
anga kamiga mi amma ga heto nganga milionu ngamma ga yanka na ro gode nga ko tasu kiya to goni ho amma ga dulle ko to bakandi kuro ta di kat daruwai batte gumbu daru horo ni brene kundwa nata nanga ni fula gera o masala no wandi odo iriya de gori ire munya na dome onati masala linge urondo khairi alhaji amedi silegat ni kande basilla e soni kara garanke ndo tega kane garanke nyani oda ga dome assalamu